Gerai vaksinasi lansia Polresta Banjarmasin pelaksanaannya kada hanya di kelurahan, namun jua menyasar masjid wan kecamatan di Banjarmasin. Vaksinasi lansia wan umum dilaksanakan Polresta Banjarmasin ini menggunakan vaksin jenis Sinovac wan AstraZeneca. Selain itu, disediakan pula door prize kendaraan roda dua nang akan diundi saban bulannya wayah masih terlaksananya vaksinasi. Gerai vaksinasi lansia Polresta Banjarmasin pelaksanaannya kada hanya di kelurahan, namun jua menyasar masjid-masjid wan kecamatan di Banjarmasin. Kapolresta Banjarmasin Sabana Atmojo Marto Sumito wayah takoni Prima TV baisukan Jumat 14 Januari 2022 mamadahakan, untuk memancing minat warga datang bervaksin khususnya bagi lansia, maka disediakan ratusan paket sembako wan duit tunai sebagai stimulus bagi warga nang bervaksin. Selain itu, disediakan pula door prize kendaraan roda dua nang akan diundi saban bulannya wayah masih terlaksananya vaksinasi. Menurut Sabana Atmojo Marto Sumito, walaupun pemerintah kota menargetkan pelaksanaan vaksinasi hanya saminggu, namun pihaknya akan terus melakukan vaksinasi sebagai langkah terlaksananya vaksin booster bagi kekanakan baumur usia 6 sampai 11 tahun. Sabana Atmojo Marto Sumito pun menghimbau warga untuk berbondong-bondong datang ke wadah pelaksanaan vaksinasi nang dilaksanakan Polresta Banjarmasin, karena selain mendapatkan vaksin gratis jua berkesempatan meraih hadiah. Warga nang sudah berusia di atas 60 tahun wan belum bervaksin cukup membawa kartu tanda pengenal wan kartu keluarga. Untuk masyarakat umum juga kami targetkan sekitar 200, jadi 400 hari ini. Untuk merangsang itu juga kami sediakan sembako untuk mereka dan hadiah door prize langsung kami undi hari ini yang datang hari ini. Kami berharap seluruh masyarakat, mari ajak keluarga kita yang ada lansianya untuk bervaksin. Mengapa? Agar tercapai 60% kami minggu ini supaya bisa membooster, ya, dilakukan booster vaksin ketiga terhadap anak-anak. Dan anak-anak belum bisa divaksin kalau belum 60%, ya. Ini sedangkan anak ini ada jumlahnya sekitar 80.000 anak-anak. Kita harus vaksin mereka, ya. Nah, maka untuk itu kami berharap kesadaran masyarakat Kota Banjarmasin lagi, mari sama-sama ajak keluarga kita yang vaksin, yang lansia untuk bervaksin. Vaksin aman dan halal, kita jamin. Kalau untuk jenis apa, vaksin? Vaksin, nah, ada AstraZeneca, tapi kita utamakan Sinovac untuk yang lansia dan anak-anak. Ya. Untuk lansia itu ada dapat apa, hadiah tambahan kayak uang transfer gitu, seperti itu? Kita kasih sembako, ya, kemudian kita kasih undian door prize semua, ya. Kemudian nanti akhir bulan kita juga undi satu motor. Jadi setiap bulan satu motor kita siapkan untuk masyarakat, ya. Sementara itu, vaksinasi lansia wan umum nang dilaksanakan Polresta Banjarmasin ini adalah menggunakan vaksin jenis Sinovac wan AstraZeneca.